Sa ngaran ka na Ama, asin ka na Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta. An pagkamot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugang, nasa ikasyam na aldaw na po kita sa paghahanda para sa kapistahan kan sa tuyang mahal na ina Nuestra Senyora di Katipanan, ang sa tuyang patrona. Ang tema, si Maria, modelo nin integridad. Ayan sa tuyang ipagpamibi sa misang ini, ang gabos na nagtatrabaho sa media na tangani na sinda maging instrumento, tanganing magpahayag kan katotohanan, asin tagapagdepensa kan katotohanan. Matugang ako untaan sa tong mga kasalan, tangani magkanigo kita na magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, Asin sa indo mga tugang, tanakasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Dani na Berhen, sa gabos ng Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan ng Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, daron kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa laga katolinongan, sa mga taong marahay ang bukod. Inuumaw mi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapanguraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Uli ka, dakula mong kamurawayan, kagurangan na Diyos, Padeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurangan ang kinutong Jesucristo, kagurangan na Diyos, Cordero kan Diyos, Akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ako aansa mo pakimaherap. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Naging kasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan puro kahalangkan. Jesucristo kaiba,
al Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita. O Diyos na may rakon, warasan ang pagsurog laban sa mong kaluyahan. Tanganing kaming nagrurumdom kan banal na ina kan Diyos, makabangon hali sa samong mga kasumbikalan, sa tabang kan sa iyang pamibi. Holy Jesucristong kaguranan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. Ang mga padi asin mga propeta nagsabi sa mga prinsipe asin sa gabos na katauhan. Ang tawing ini maninigong gadanon, hulit na naghulas siya tumang sa banwaan na ini. Siring sa nadangog nindo. Si Jeremias nagsimbag sa mga prinsipe asin sa banwaan. Ang kagurangnan iyo ang nagsubol sako na maghula tumang sa harong na ini. Saka sa banwaan na ini kan gabos na tataramon na sa indong nadangog. Kaya ngunyan pakarhayan nindo ang sa indong mga dalan, pati nan sa indong mga gibo. Hinanyuganin do ang tingog ning kagurangnan na sa indong Diyos. Tanganing pugulan niya ang karatan na binibingat sa indo. Kung dapit sako, uya ako sa kamot nindo. Gibuhan nindo ang pagmarahayon asin buot nindo. Alagad pakatandaan nindo. Kung ako gagadanon nindo, magpapabulos kamo nindugo na dainin sala sa indo mansana. Sa banwa na ini asin sa mga nag-ierok digdi. Hulita sa katunayan, ang kagurangnan iyo ang nagsubol sako sa indo. Tanganing sabiyon sa indo ang gabos na sinabi ko. Dangan nagsabi ang mga prinsipe asin ang bilog na banwaan sa mga padi asin sa mga propeta. Day dapat gadanon ang tawong ini. Hulit na nagtaram siya sa tuya sa ngaran ning kagurangnan na sa tuyang Diyos. Si Ahikam, akin ni Sapan, pinagsurog si Jeremias, tanganing dai siya ikatao sa kamot kan banwaan na buot magadan sa iya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo, ang simbag kan gabos, sa imong dakulang pagkaherak, kagurangnan, simbaga ako. Sa imong dakulang pagkaherak, kagurangnan, simbaga ako. Hawasa ako sa laboy, di man lugod ako malunod. Makaligtas lugod ako sa sakong kaiwal, asin sa rarom na tubig, di man lugod ako madara kan sulog, di man higupon kan kaladman. Sa imong dakulang pagkaherak, kagurangnan, simbaga ako. Ako nagmumundo asin nakukulugan, suruga ako o Diyos, kan sa imong pagtabang. Uumawon ko ang ngaran ng Diyos sa mga awit, pagmumurawayon ko siya sa kong pagpasalamat. Sa imong dakulang pagkaherak, kagurangnan, simbaga ako. Mahiling ini kan mga api asin na mauugma kan mga naghahanap sa Diyos. Asin maumayan ang sa indong puso. Hulita dinangog ng Diyos ang mga dukha. Dahil niya isinikwal ang mga bihag. Sa imong dakulang pagkaherak, kagurangnan, simbaga ako. Magtindoy na po ang gabos para sa pagrukyaw kan Ebanghelyo.
kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu. ang pagbasa kan banal na ebanghelyo sosog ki San Mateo. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Kaitong panahon, nadangog ni Hading si Herodes ang mga pinag-usip dapit kay Jesus. Kaya nagsabi sa iyang mga surugoon, si Juan Bautista yan, nabuhay liwat, kaya igwang makangalas-ngalas na mga kapangyarihan. Hulita si Herodes ang nagpabilanggo kay Juan, ang dahilan iyo si Herodias, agum ni Felipe na sa iyang tugang. Sinabihan siya ni Juan, bakong para sa imo ang babaeng iyan. Buot ni Herodes na ipagadan si Juan, alagad natakot sa mga tao, hulita para sa inda si Juan sarong propeta. Kan aldaw na ikinamundag si Herodes, kan aldaw na ikinamundag ni Herodes, nagsayaw ang daragang aki ni Herodias sa atubang ning gabos. Ininagustuhan na gayo ni Herodes, kaya nagsumpa na itatao an anuman na hagadon kan daraga. Sa pagsunod kan sa iyang ina, nagsabi kay Herodes, itao mo sa kuya ang ngunyan man sana ang sarong pinggan, an payo ni Juan Bautista. Ikinamundo kan hade, alagad hulita siya nagsumpa, asin huli man sana sa mga bisita, nagbuot na itao an hinahagad. Pinapugutanin payo si Juan sa bilangguan. Dinara sa pinggan an payo asin itinao sa daraga. Dangan dinarakan daraga sa iyang ina. An bangkay kinuakan sa iyang mga disipulos asin ilinubong. Pagkatapos dinuman ninda si Jesus asin inusipan. Marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matuka po. Diyos maray na aga po sa inyong mga tugang. Uminabot na po kita sa ikasyam na aldaw, kan sa tuyang paghahanda sa kapiyastahan, kan sa tuyang patrona, Nuestra Señora di Katipanan, asin sa aga sa tuyang ipagsaselebrar ang sa iyang kapiyastahan. Ang tema na sa tuyang paghurup-hurupan sa aldaw na ini, iyo na si Maria, modelo kan integridad. Ang integridad, ang tataramon na integridad, bako pong original na language o lingwahe na ginagamit niya to, siyempre sinublian ta sa tataramon na Espanyol. Alagad, ano po ang sinasabing integridad o integrity? Sa English po, sabi sa Webster Dictionary, an integrity is a firm adherence to a code of moral values. Pusog, asin masabitang maimbod na pagsunod sa hinahagad kan moralidad o batas ni moralidad. But sabihon, sarong klase o sitwasyon nin buhay o quality kan sarong tao na malinig, day mababasol, mayong karatan, puro. Oh. So buo an sa iyang buot. Asin masasabi niya to na ini an ina kang gabos ng mga bertudes. Asin iyan nagpupundaa kung igwa kita ning patas na pakiki bagay sa satuyang sa diri. It begins when we deal justly with ourselves. As in, ini ang pagpapahalaga na satuyang pinaglalaan sa satuyang
sa diri. First and foremost, it is the value we set for ourselves. Sa klase nin buhay na pinagdadara niya to o pinag-i-impose sa satuyang sa diri. No? Sometimes, kita ang nagsiset ng standards para sa iba. Pero, ang integrity, bako po yan na itong ini-expect mo para sa iba. Kundi ang expectation mo, halangkaw na expectation mo sa imong sadiri. No? Ang saruda ang honorabling tao, maimbod sa iyang halimbawa, sa iyang mga pangako, o sa iyang mga tinutubod, dahil kay puhan ang external control. Siya na mismo ang nagre-regulate kan sa iyang mga gawi-gawi. Chine-check niya everyday. Ano daw ining ginigibo ko? Tama. As in, sinisiguro niya na tama. Dahil kapuhan na maghalat pa siya, natuyawon siya kan sa iyang kapwa. Tangani mag-check. As in, saan po nagigikan ang integridad? Ang integridad po nagigikan sa satuyang maray as malinig na konsensya. Kung informed ang satuyang conscience, mas madali po na magkaigwa ning sinasabing integridad nin pagkabuhay. Kaya napakahalaga itong panloob na aspekto kan buhay nin sarong tao, tanganing maisabuhay ang sinasabing integrity or wholeness, consistency kan sa tuyang pagkabuhay. As in, inidaa ang liwanag na nagigikan sa sarong disiplinadong konsyensya. Sabi sa libro ni mga numero sa Daan Natipan, if a man vow a vow unto the Lord, or swear an oath to bind his soul with a band, he shall not break his word. He shall do according to all that proceeded from his mouth. Dahil niya nung kababalgahon, maski daarom kan tao, an anuman na bagay na sa iyang ipinangako. Ngunya ng mga aldaw, pag usually ang mga tao, pag dahi manahiling, binabalga itong mga dati na nindang mga bagay na pinangakuan. Nagpapangako kung nahihiling, sinisuguro ninda na magibo ninda. Alagad kung mayong nakakahiling, binabalga ang anuman na bagay na sa indang, sa pagtubod ninda na tamang gibuhon. Kaya, ang sinasabing integrity, garubatas kan satuyang mga gawi-gawi sa satuyang pagkabuhay. Because definitely sa buhay ta, may mga absolutes na dapat niya itong sunodon sa pagkabuhay. As in, ugan ng bagay na dapat gibuhon. O kaya mga pangako na dapat balgahon. Mga tataramon na dapat sabihon. As in, mga kaisipan na dapat i-entertain sa satuyang isip. Ini ang ladawan ning sarong tao na igwaning integridad. Sabi kayan now if we translate, because ang tataramon na integridad, dawa masasabi niya tong language kan kinaban, more secular na language. Pero kung sa tuyang ita-translate yan sa more spiritual or theological concept, ang integridad, kung i-apply tas sa tuyang mahal na ina, is actually purity of heart, kalinigan nin puso. Paano niya to masasabi na ang sarong tao malinig ang puso kung ang sa iyang bilog na pagkabuhay
na uyon sa mahal na Diyos. Uyon sa kabutanin mahal na Diyos. Nasasabi niya to na si Maria, igwaning malinig na puso, dahil unfocus kan sa iyang buhay, mayong iba kundi an mahal na Diyos. So, igwa siya ning consistency, igwa siya ning an sa iyang puso, aligned, kasaro sa kabutanin mahal na Diyos. Mayong lugar, ano man na karatan, sa isip, sa tataramon, asin sa gibo, para sa iya. Sa Ebanghelyo na sa tuyang nahinayanyog, nahiling taman ang integridad ni San Juan Bautista. Sa paghiling niya na tama, iyan talaga ang ginibo niya, maski ini nangahulugan ng kagadanan. So there's a price to pay for promoting integrity. Naging ang context po sa Ebanghelyo, kan si Jesus magpuon na gibukan sa iyang ministeryo publiko. Ini naman si almost katapusan kang trabaho ni Juan Bautista. Duma naman nag-end kung pag-aadalantaan istorya kang papel ni Juan Bautista, nagtapos ini duman sa pagkakataon na kung saan siya pinugutanin payo. It's the end of his life. Alagad ka pinuna naman kan ministeryo ni Jesus. But sabihin, tapos naman si role niya. Pero ang point di up to the end, talagang ginampanan ni Juan Bautista ang sa iyang papel, tanganing maging tagapag-andam sa pag-abot ning kagurangnan. Asin maski ini nangahulugan nin kagadanan sa iyang tinuyaw ang pag-ibahan ni Herodes asin ni Herodias. Kaya naanggot sa iya si Herodes hanggang sa ipinagadan siya. Now, going back to the purity of the Blessed Virgin Mary, ini ang pinakapaboritong title kan mga Carmelites with regard to the Blessed Virgin Mary. May sarong theologian na Carmelites na pinagkukumpare niya ang kalinigan ng tao sa tsupon or milk jug o bote na ginagamit sa pagpasusukan aki. So, dapat ngaya ang lalaagan kan gatas dapat malinig. Takun maati ang lalaagan kan gatas, mai-infect itong milk. So, mahalaga po na ang tao, garuman kita mga receptacle kan gatas. Ibig sabihin kang grasya nin mahal na Diyos. Dapat kita maging malinig. Tanganing pag nag-dispense, ginamit itong bote, asin ipapasa o inom sa aki, siyempre siya mai-infect kang kaatian kung itong bote maati. So, the Blessed Virgin Mary, kung i-compare mo, araw kayan ang sayang buhay, siya malinig, asin siya nakakahiras ng kalinigan sa satuyang kapwa. In fact, sa iyang pagiging ina, nagpahayag na siya ang tagapaghiras kan grasya para sa tuya. Maninigong tagapaghiras, ninhulita siya mismo malinig. So, namumutan ng mga tugang sa kadikit na paghurup-hurup niya itong ini ang challenge o hamon sa tuy agabos, mantang pinapahayagtaan sa tuyang debosyon sa mahal na ina, bako lang magpundo sa pag-apresyar kan sa iyang mga bertudes, alagad lugod kita, maging siring ka Maria, maging tagapaghiras, kan grasya man na sa tuyang inaako, gikan sa mahal na Diyos,
bako lang sa tataramon, kundi sa gibo asin sa tuyang maray na padara sa satuyang kapwa. And in that way, naihiras niya to ang mahal na Diyos. Amen. Matindog po ang gabos. Tiripon kay Kristo na nagdaog kan gabos na karatan. Magdulog kitang nagsasarig sa Ama, asin darhon ta sa iyan sa tuwing mapamibi, asin kahagadan. An simbag, kagurangnan, hinanyuga, an samong pamibi. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, mabago asin maimbod na magsaksi sa mga tamang pagpapahalaga ng buhay. Dangan magtabang na maging mahusay ang kinaaban na nahulog sa kasalan. Pamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nasyon na nag-iiriwal, makanood na mabuhay na may pagkauruyon, asin pagpatinabang tabangan sa pagdaraning katuninungan sa kinaaban. Pamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing sa bilog na puso, magtabang kita sa paganduyog kan katotohan, asin sa paglaban sa mga padagka kan karatan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang mag-ako ning ranga kan Diyos non na pagkamuot, halis sa mga nagaataman sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga paratubod na gadan, makaabot na sa panugang iiro ka na daing kasagkuran. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Makakamhan na Diyos asin Ama, sa pagdulot mi kan sa muyang mga pamibi. Nagpapasalamat kami sa imo, huli kan sa imong aki. An kagdaog kan kasalan asin kagadanan. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Sa sarong pagbareta, ipinasabot. Kung ano sabi mo, ang ipinagbubuo. Nakuhanan na kayo kaneno, asin pinagpuro-puro. Mangingitan ka, asin mangangati. Sa Diyos ipinaubayan sa asinan mga masunod na mangyayari. Initaas ang gabos na pagkatakot, iwinalat sa iyong mga kamot. Panok ang Espiritu, Mamibi ka matugang, tanganan sa ko asisedong atang, magkanigong akoon kan Diyos, amang makakamhan. Akoon malugod kan kagurang nananatam sa imo mga kamot, para sa kamawan asing kamarawayan kan sayang ngaran, para man sa pagpaganabang niyato asing kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ako ang mga atang na dinudulot mi sa imo. Asinwarasan na sa paarog ni Santa Maria ang Birhen, ang sa mga puso na naglaad sa liwanag kan Espiritu Santo, danay na maghinguhang maghanap asin magtimos kan anuman na yaon sa imo. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong Espiritu, Itaas ang mga puso. initaas minas sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas.
na magpahayag kami nin pagtubod sa imo, na makangalas sa kauswagan kang gabos sa santos, asin urog ng gay sa pagrumdom ki Santa Mariang Birhen. Magparakula kami kan ugay mo sa magayagaya niyang pag-umaw. Tatutuo darakulang bagay ginibo mo sa gabos na kapuruhan kandaga, asin pinadanay mo sa mga panahon ang balakid mong pagkaherak. Kandungawon mo an sa imong surugon sa sayang kapukumbabaan, asin itinao mo huli sa iya an paraligtas nin tao, an aki mong Jesucristo sa mong kagurangnan. Kaya an hukbo ni mga angheles, nagsasambakan sa imong kamahalan, nag-uugma sa tubang mo sagkod paman, nag-arang kami na ipagbuot mo na makasanong sa inda, an sa mong matingog sa kaugmahan ni mga magkairiba na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos min mga hukbo, ang langit kasing daga, manokan sa ibon, kawayan, Hosana sa Pagladan ay minadigdig sa ngaran ang kagurangnan, Hosana sa Kagurangnan, ikanagad-an banal, burabo ni gabos na kabanalan. Kaining maatang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu. Kanganing para sa mo, maging awak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagkwasyanin tinapay, asin pagpasalamat binakini. Asin itinaos niyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini. Tainan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kalis. Asing giraray pagpasalamat sa imo. Tinaos sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kaini. Tinayan ng kalis kan sa kuyang dugo. Kan bago asin danay na tipan na papabuloson para sa indo asin para sa dakol. Sa pagpatawad kan mga kasalan. Inipagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Sa lambang pagkakan, may kaining tinapay, asin pag-inom kang kalis, ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo sa kanya Kaya kami na nagroromdom kan sayang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asing kalis ing kaligtasan. Napapasalamat at pinapagkanig mo na mag-atubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumluma kagurangnan ang sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Francisco.
kan sa mo obispo si Rolando asin kan gabos na klero. Siring man girumdumas sa iyong pagkaherak an sa matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Peraki kami gabos na mimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Dios. Ni San Jose na sayang esposo. Kan mga banal na apostoles sa singgabos sa santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo. Magkanig umagin kay ras kan buhay na daing kasagkoran. Mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya asin kaiba niya asin sa iya. Sa imo Dios samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos nun nakaugalian. Nangangas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi, kami kagurangnan, orasan sa malaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na sa Yesu Kristo. Ulita sa imo ang kalean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan,
Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa iyong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo. Ansa kong katuninungan, itinataw ko sa Indo. Are pagilingan sa mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinohan kamo kang tanda ning katuninungan. Peace be with you. Uyan ko daro kan Dios, way nagpapara ka makasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, baka akong maninigo ni ka magdagos sa kuyang haraw. Alagan magtaram ka sana, asina sa kong kalag, mauumayan. Liwat bago kang pag-ako kang komunyon, ang sakuyang padagos na pagiramdom, halion ang face mask bago magbukas ng kamot. Hawak ni Kristo. Amen. Ikaw
Mamibi kita. Kagurangnan, kaming nag-ako kan mga sakramento ng kaligtasan asin pagtubod. Nagngangayo-ngayong namimibi sa imo. Tanganing mantang maludok na nagroromdo ki Santa Maria ang Birhen, magkanigong makiras kay niya sa pagkamot na langit nun. Huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Malod po para sa pamibi sa ika-asyam na aldaw, kano binaro kinuwes sa Senyor di katipanan. O inang mamurawayon na dainadig taaning kasalan na orihinal. Ansa imong ngaran iyong gayong tauan ning kaumawan. Inaapod mi ikang Birhen ning katipanan. Huli ta ilinigtas mo kami sa mga pag-alaman. Nabunga kan ralaban. Nagngangayo-ngayo kaming sa imo na dailugod maulit ang mga giyera. Likayan kami sa gabos ng mga panganib, laban sa imong hawak, sa samong hawak asing kalag, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Abi Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan yaon sa imo, pinarog kakarahay sa mga babae gabos, asin pinarog kakarahay an sa imong aking si Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules Filii Eve, a te suspiramus, gementes et plentes, in hac lacrimarum vale. Eia ergo, advocata nostra, filos tuus, misericordies oculos, ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis Santa Dei Genitrix. O dignificiamur promissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosi Virginis Matres Mariae posit animam, ut dignum filite habitaculum ipici meretur, Spiritus Sancto parante preparasti, daut cuius commemoratione leitamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua leveremur, per Christum Dominum nostrum. Amen. Magtukaw po sa nagkapirang anunsyo. Enot, pasasalamat sa mga sa Indugabos na nakisumaro durante kang siyam na aldaw na pag-andam niya to sa kapiestahan kan sa tuyang mahal na ina. Ngunyan na aldaw, ang sponsoring grupo yuan PPC and BPC Committee on Social Communications. Yaon ngunyan ang mga devotees from San Luis and Santiago Yang.
asin sa mga religious organizations na hopefully yaon ngunyan, FFC Choir, A Cappella Musica Choir, Chorus Angelorum Choir. Oh. Siguro every year aro ka ini ang groupings nagigibuhon ta. So this is the first year na ginibuta ini. Alagad we will make sure nagabos na organizations integrated sa mga sponsoring groups every time na igwa kita ning no-binaryo. May mga grupo padigdi sa lista na dai nakabali alagad sa mga masunod to make sure na gabos kita igwa ning papel sa mga no-binaryo na sa tuyang ginigibo. And then gusto ko pong i-announce sa indo na ining imahin ngunyan iyon gagamiton sa aga sa pagprosesyon. Kaya pagkaaga po, aayuson na po yan duman. Kaya ang gagamitin pong imahin digdi, iluluwas ta sa original. For your information, pigpa-restore ko po, habang po sarado dyan, pinaayos ko po ang imahin kan sa tuyang mahal na ina. So sa aga nindo po mahiling ang improved and itong na pinaayos na imahen kan sa tuyang mahal na ina, and that is also in preparation para sa tuyang minamaot na canonical coronation. Hopefully kung pagpakanig o next year magkaigwa kang canonical coronation sa siguro permi ka mong nagbibisita po kan mga nakaaging aldaw kan daita papig sarahan digdi. So pinagpaayos taman po pati ang altar. So and then dahil kaipuan halion ang image, I took advantage of improving the image also. Taan likod po hitong pintura po nagbabarakbak na. So I took advantage na habang inaayos po ang likod, pagbalik ta diyan, maayos na din ang sa iyang imahin asin ang sa iyang laagan, including ang Peña Francia image po, ang sa iyang altar medyo kadikit pang pakarhay, medyo tangani na maging harmonious din sa gabos. Dahil pwedeng taas lang sa ibang parte ba kung magayon. So, definitely, medyo halangkaw po ang cost kang pagre-restore, pagre-renovate kang ining sa tuyang altar. So, padagos ko pong hinahagadaan sa inyong suporta. Tangani na urog pang mapagayon ang satuya. Kung ma-observe mo nindo po, maski ining hawak kang simbahan, medyo malumlum ng maray. And kay puhaning improvement na kadikit na tanganing magruliwanag. Siguro iyang mga white walls dyan, ipaparestore ta in such a way na magima na mas maray. Pero some later time, pakatapos pong makabawi-bawi po kita kang ginastuta dyan sa taas. Sarabay ta pong aayuson ining sa tuyang simbahan in such a way na maging conducive para sa tuyang pagpapamibi asin pagsasamba. So yan po. And then thirdly, sa aga po ang misa ni Arsobispo, alas 8 nin aga. And then pagkahapon po, ako po ang mamisa, alas 4 po bago kan pagtinagba, pagprosesyon. So, yan po ang satuyang schedule para sa kapistahan kan sa tong mahal na ina. Matindog na po kita. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. sa tabang asin intercession kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora di Katipanan,
Bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan. Ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señor de Katipanan! Palakpakan niya ito sa tamayan na yan. Irukyawin ang Virgen na inang katipanan at sikong kaakian minanulong na parang makawiwiling ina at banwaan ni Napwa. Surugan kami bayan, iligtas sa orasan. Virgen Maria sa mong ina, bendisyonin kami bayan. Virgen Maria sa mong ina, bendisyonin kami bayan. Ampunaan banwaan na simong namumutan, warasing karahayan na magkaminuutan. Sa mong kagurangnan, si Jesus sa mong dugan, siya man nakipagtipan, na kami aking luman. Virgen Maria sa mong ina, bendisyonin kami bayan. Novena sa mahal na Virgen Nuestra Señora de Katipanan. Magluhod po. Sa ngaran nin Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo. Maria Espiritu Santo, panuaan puso nin sa imong mga devoto, asin palaada sa indaan sa imong pagkamuot. Itao mo sa mo an sa imong espiritu, tanganing an gabos mahaman, asin mabago an kinaaman. O Diyos, huli sa liwanag kan Espiritu Santo, paliwanagon mo an puso nin gabos na binunyagan, asin itugot mo sa samo na huli sa pasabong kan Espiritu Santong iyan, magkamit kan balaog nin kadunongan, huli ki Kristong kagurangnan niya mo. Amen. Pagsolsol, gabos po, Diyos na daing katapusan, marahayo na daing sagkod, kami an parakasala na urog karaot, naglapas kan sa imong katugonan, nagsusulsol kami nin tudok sa puso, na daina magkakasala liwat, magbabago na kami kan samuyang pagkabuhay, magkukumpisal kan gabos na sala, magpapakumbaba sa imong atubang, huli kan sa imong pagkamamumuoton, asin pagkamaheherakon sa imong mga linalang. Amen. O Maria na ipinangidam da inaulakitan nin kasaklan na orihinal, ipamibi mo kaming mga minadulok sa imo. pamibi sa gabos na aldaw. Maugayon na Diyos Ama nin pagkaherak, huli sa pagkamuot mo sa mga tawo, binuot mo na an sa imong bugtong na aki manitawo, asin ipangidam ni Birhen Maria di Katipanan. Nagtios kan gabos na sakit, kaya ngani amang maheherakon, nakikimaherak kami sa imo, natauan mo kami nin grasya. Siring man sa imo o mahal na Jesus, akoon mulugod ining dolot mi sa imong mahal na ina, Nuestra Señora di Katipanan. Ikaman o mahal na Virhen,
Buot ming irokyaw sa halangkaw na tingog, na angaran na ini nakakabawas kan kaanggota nin Diyos, asin nakataong kapatawaran kan samong mga kasalan. Nagngangayo-ngayo kami sa imo, natawan mo kami kan grasya na samong hinahagad sa novinang ini, kun igo sa buot nin Diyos, sa imong kaumawan, asin sa ikakarahay nin samong kalag. Amen. Ikasiyam na aldaw, kabtang kan istorya. Kan Giyera Mundial numero 2, sa laog nin 4 na taon, magpuon kan Disyembre 8, 1941, sagkod sa Abril 1945, huli sa tabang nin Diyos asinin mahal na Virhen ina nin katipanan, an mga Hapones dai nakauntok digdi sa Nabwa. Pag-abot nin dahale sa Legazpi, magibukuta sinda inin headquarters sa Central School. Alagad, garo isinusubol sinda duman sa Iriga. Kaya duman sinda naggibo nin Campo Santo sa ibabaw kan bukid, nangunyan may groto kan Nuestra Señora de Lourdes. Kan magdulag an mga tao sa mga baryo o sa mga bukid, an mga Hapones nagkaaranggot, tamayo ng tao, digdi sa banwaan. Buot nindang suluon ang simbahan, mga eskwelahan, asin mga harong. Paglaog ninda sa simbahan, nahiling ninda an marhal na Virhen nin Katipanan, asin an sa iyang mahal na aki. Nagruluwas sinda gabos, asin garo pinasabungan na magpuruli sa Iriga. Kaya mayong na desgrasya sa banwaan, huli kan makusog na pakimaherak ninda sa mahal na Diyos, asin kay Nuestra Señora di Katipanan, na dinangogman an sa indang hinahagad. Pamibi, o inang mamurawayon, na dai na digtaanin kasaklan na orihinal, an sa imong ngaran, iyong gayong tauanin kaumawan. Inapod mi ikang Virhen nin Katipanan, huli ta ilinigtas mo kami sa mga pag-alaman, na bunga kan ralaban, nagngangayo-ngayo kami sa imo, na dai na lugod maulit itong Giyera Mundial. Likayan kami sa gabos na mga panganib, laban sa samong hawak, asin kalag. Ave Maria, pano nin grasya, an kagurangnan niyaon sa imo, paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan an bungakan sa imong pupuonan si Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamiti mo kaming mga parakasala, ngunyen sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Nuestra Señora di Katipanan, Ipamiti mo kami. Ave Maria, pano nin grasya, an kagurangnan niyaon sa imo, paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan an bungakan sa imong pupuonan si Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamiti mo kaming mga parakasala, ngunyan sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Nuestra Señora di Katipanan, Ipamiti mo kami. Ave Maria, pano nin grasya, an kagurangnan niyaon sa imo, paladan ka sa mga kababaihan, asin paladan an bungakan sa imong pupuonan si Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamiti mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Nuestra Señora di Katipanan, Ipamiti mo kami. huring pamibi sa gabos na aldaw. Gabos po, giromduma o magugayo na Virhen Maria, ina inin Katipanan. Nasagkod mo niyan daipa na dangog, na ansi isay man na napaalaw sa imong pag-ampon, o huminagad kan sa imong pagtabang, pinabayaan mo. Kaya ngani ta nagsasadul kami sa imo, Virhen Maria nin mga Virhenes, asin ina ni man, sa atubang mo nagngangayo-ngayo,
asin nakikimaherak kami. Hari baya pagsikwalan ina nin Diyos, an samong pagngayo-ngayo, atangan ipakita mo sa muya, an sa imong pagkamaugayon, asin dakulang pagkamaheherakon, sa paghinanyog, pangataman sa mo, asin pagtautolos kan sa mong hinahagad. Amen. Gozos. Can 1711 lumilinog nin mapuri, katakutan labi-labi, tao sa banwan na ini. Guminak itong daga, ang takot dai kawasa, kan mga tao sana ba kahandalan na dakula. Haloy na dai na untok itong makusog na linog, katakutan uminurog nin si mga tao gabos. Naisipan ninda ka ito luminuhod sa sagraryo, sa tubangan na gayo ni Jesus sa sakramento. Ibukan ka magurangan, sindangan inapaalam, sa Birhen ina taang mahal, para surog na dalisay. Nangagnayo-ngayo sinda kina Santa Maria, nakon maherakon bago na ang linog iuntok na, sa pagngayo-ngayong urog na udok sa saindang buot. Tulos itong dinamog ni Maria na maimbog, kaya niya pinantok itong makusog na linog. Kaugmahan di matapos nin si mga taong gabos. Sa pagpapasalamat ninda, sa pagtipan ginibo na, maski aki sa tulak po, sa pagtipan kaiba na. Sa taon-taon madulot, sa Birhen kan mga limos, sa pagiromdom na hanggayon, kan sa indang pagkasurog, kanining banwan abuton, sa panganib nin pandoron. Ubos na si pananom, tao daing anihon,
kan bang may kakusugan, si tao takot na maray, ninuli sa kararuman. Iniyong mahal na ina, nagdarang ugay sa tuya, ilinigtas, iningano, kadtong mausog ng baha. Kan banwan na iniho, inabot nin mga bagyo, makusugon na totoo, takot na si mga tao. Ang mahirapan na ina, iyong nag-ampun sa tuya, inagaw niyan banwa, katong piligrong dakula. Sa banwang ini nangyari ang pagkasulong labi-labi, si katakutan mapuri, nin si mga tao digdi. Ang maugayon tangina, iyong nagtabang sa tuya, ipinangalan ang daga, pag-alaman na dakula. Kanining banwabutan, kaito tigutuman, turutong si katinamnan, huli sa init nin saldang. Ang banwa pinauranan, dai kita pinabayaan. Aninatang sinanglitan, ginawa nin katinamnan. Kan umabot ang pagdiklom, kastigong urog karigon, huring nagtugaan mayon, din Diyos na sa tuyang poon. Si mga tao takot na, kaya na kaisip sinda, umarang paampun baga, kaining sa tong ina. Ining banwa kaibaman, kan nasabing kadikloman, uranin gapa, asin baybay,
nag-aging duwang gera, nakalikay ining banwa. Ninhuli sa tabang niya, ang gabos na ginawa. Kaya di ta malingawan, naaramon pamibian. Nganing sa tong itawan, ang biyayang karayan. Sa linog na makusugon, ining banwa nagawon. Sa giraray, rinurumdum, katipanan kan panahon. Anak kabanugan, inutok nagiraray. Suruga kami, nin maray, kami man mapamuraway. Kami man mapamuraway, nasa mo nagataman. Antipona. Pinaorog karahay, O Maria na nangidam, kan kahahuralang kawing aki nin Diyos na kagurangnan. Orog karahay sa gabos na mga babae, sa ibabaw nin daga. Ikaan kamurawayan nin Jerusalem, ikaan kaugmahan nin Israel, ikaan kaumawanin sa muyang banwaan. Pamibi. O Diyos na malinigon, na pagpangidam sa mahal na Birhen nin Katipanan, inandam mo an maninigong eerokan kan sa imong aki. Iniligtas mo siya sa anuman na digta, huli sa pagkagadan nin sa imo man sanang aki. Nakikimaherak kami na sa tabang niya, malinig kaming makaabot sa imo. Huli kay Jesukristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro nin Espiritu Santo, Diyos sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Sa ngaran nin Ama, Aki, ay pagbabago nin pagtipan. Ama niya mo sa langit, ikaan sa muyang Diyos, kamian sa imong banwaan, nagmimidbid asin nagtutubod sa imo, bilang sarong Diyos na makakamhan, kagibunin langit asin daga, asin kay Jesucristo na sa imong bugtong na aki, nahuli sa pagtubos sa muya, nanitawo, ipinangaki ni Virhen Maria, nagadan, nabuhay liwat asin suminakat sa langit. Siring man minatubod kami sa Espiritu Santo, nakagurangnan, nakagtaonin buhay sa simbahan na saro, banal, katoliko, asin apostoliko. Ama, uya kami ngunyan bilang sarong banwaan na sa imong pinili, sa atubang nin mahal na Santisimo Sakramento, asin ladawan ni Inang Katipanan, sa mong kinigirumdom asin binabago, itong pakikipagtipan kan sa mong kamanggurangan, kan Hulyo 28, 1711. Kaya Ama, kami nanunuga angunian, na ipagsasaysay niya mo sa samong mga kapag-arakian ang istoryang nangyari kaidtong taon 1711, kan sa imong ipahiling an sa imong dakulang pagkamuot asin pagkaherak sa samo, na masamuyang pagpipistahan taon-taon si Inang Katipanan sa paagi nin pasasalamat sa banal na Eukaristiya sa paghinapos kan bulan na Hulyo,
na mag-aatang kami nin limos asin tinagba, tanda nin sa mong pagpapasalamat kan sa imong ugay sa samo, asin pagpalasakit kan pangangaipon nin simbahan, siring man kan pag-uswag kan pagtubod na Kristiyano. Sa samong pagkikipagtipan sa imong niyan, liwat na sinasakop asin iniiba niya mo, an samong kapag-arakian, asin itong mga maabot pa sa banwaan na ini. Siring sa ginibukan sa mong kamagurangan kan mga nakaaging taon, sa mong ipinapamibi asin ipinapakimaherak na inilugod maging banal na tradisyon sa banwaan ni Nabwa. Papagdanayon lugod ini para sa kabanalan nin gabos, asin sa imong kamarawayan ngunyan, asin sa God paman. Amen. Awit ti inang katipanan. Tindog po. Irokyawin ng Birhen, daidang katipanan, at simong kaakian, minatulong ng aral, makawiwiling ina, at banwaan minabwa, suruga kami bayan, iligtas sa orasan. Birhen Maria, Birhen Maria sa buong ina, bendisyonin kami bayan. Birhen Maria, Birhen Maria sa buong ina, bendisyonin kami bayan. Ampunaan banwaan, na simong namumutan, warasing karahayan, na magkaminootan, ang samong kaguranan, si Jesus sa munduga, siya man nakipagtipan, na kami aking luman. Birhen Maria, Birhen Maria sa buong ina, bendisyonin kami bayan. Birhen Maria, Birhen Maria sa buong ina, bendisyonin kami bayan. Di niya mo malingawan, o inang katipanan, mga ugay ng hamtan, kan sa imong banwaan. Salamati ng Birhen, na ikamarahayon, o katlo sa tununyan, inakang katipanan. Birhen Maria, Birhen Maria sa buong ina, bendisyonin kami bayan. Birhen Maria, Birhen Maria sa buong ina, bendisyonin kami bayan. Sa ngalan ni Ama, Aki, Espiritu Santo. Amen. Viva la Virgen! Viva! Viva Nuestra Señora di Katipanan! Viva! Maray na ramrag po and salamat sa ngamin.